magarc i ljuta paprika, a na ulice stara harmonika. Da mi svira, da mi srce dira, da me seti na moj rodni kraj. I evo ponovo u videu danas ćemo šta raditi. Danas ću si igrat. I evo ponovo u videu danas Ljudi, čuli ste šta ću danas raditi, da igrati. Da ću igrati. Hvala da 100.000 pratila. Ćao.